Yuan ñu tŭ ngă mơdĕč mơdar kơ tơlơi arăng iâu mơdah kơ bruă kơ ñu hăng tơlơi tum abih bang bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng hăng tơlơi bruă lŏn ala. Yua anŭn kơ anai tui ta ƀuh ră anai ta ƀuh anŭn yua hơget Yuan dŏ plư nanao mơ̆ng hlâo truh ră anai lĕ. Hiư̆m pă arăng ƀu ngă kơtang ta ñu. Pơ lĕ ană ƀôn sang ta mơ̆, lŏn ala abih. Kiao pơtao djel hiư̆m pă lĕ, ră anai lĕ dŏ rŭng, laih dơ̆ng Yuan ñu ƀu thâo huĭ ôh kơ ta. Yua mơ̆ng pă kơbiă phŭn akha anai tui ih thâo. Tui si kâo mĭn snei kâo ƀuh. Yuan ñu msĕ si thủ đoạn. Ih ƀuh tơlơi Yuan ñu pia anŭn. Thông minh thì có hạn, ñu lĕ là thủ đoạn thì vô biên. Ñu dùng bằng thủ đoạn. Cái thủ đoạn có nghĩa là dạ dạ vâng vâng, sau lưng ñu ƀu ngă. Yuan ñu tơnap quốc tế ñu blŭ, mih snăk ñu blŭ, ñu cam kết anai, cam kết adih, blŭ ñu ngă snei adih, ƀiă đa wĭt. Leh kơ khŏp anai ñu wĭt tơ ƀôn sang ñu tơ čar tăm, ñu tui ôh. Snăn mơ̆ ñu lĕ anŭn duy trì truh kơ năm 2025 kơ bruă anai. Ƀiădah jih kơ bruă 25 anai lĕ, alo 25 lĕ mơ̆. 25. Yuan ñu anŭn, ñu pia anŭn mưu mô xảo quyệt. Ñu pia anŭn, Yuan ñu pia anŭn, tơlơi Yuan ñu lĕ tơ̆n hrăm dŭ dua mơ̆. Ñu pơhaih dŭ tơpăn. Snăn. Anŭn Yuan ñu pia anŭn, kâo tleh đe ñu lĕ. Học lớp 2 mà khai lớp 9. Học 2 khai lớp 9. Học lớp 2 khai lớp 9. Anŭn lu, ñu pia anŭn Bình Nhưỡng ñu lĕ, cái Lưu Bình Nhưỡng. Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ anŭn bằng cấp giả, chấp nhận bằng cấp giả sa ai. Nhưng mà lĕ anŭn công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất. Lăng tài sản arăng anŭn jing ngăn ñu. Anŭn ih ƀuh ih lăng. Cái vụ ñu pia anŭn test covid. Lŏ anai cái vụ lĕ ƀiă lĕ anŭn cái vụ Phúc Sơn anai. Vụ test covid anai, cái vụ anŭn chuyến bay giải cứu anai. Ih ƀuh anai hĭn anai cái vụ ñu pia anŭn SCB anai. Sôn ngăn či kơ. Sôn ngăn. Cái vụ ñu bà Trương Mỹ Lan anai. Trương Mỹ Lan. Liên Trương Mỹ Lan anai tơm 3.004 ngàn tỷ. Ih ƀuh. Anai hĭn dŏ SCB anŭn cầu cứu mơ̆ng tar nước ngoài čang ru jing ñu pơtê si rơpia anŭn ñu pia sụp đổ yơh. Sĕ arăng lĕ sụp đổ sĕ ñu anai neh. Ngân hàng CB anŭn. BD anai. SCB anŭn. SCB anŭn. Anŭn ta ƀuh Yuan anŭn. Luôn luôn ñu nao sang ta ngă amĭ ama tăm hiam pô, hiam pô, pô mih yơh. Ƀiă truh ta anŭn, anŭn ñu mơ̆. Tui čô čô, lơmô čô ôn anŭn ñu tŭ kiă, ta pô hiăp kơ ñu anŭn asâo tŭ, miêu tŭ, ră tŭ, kra tŭ, anŭn tŭ, mơ̆ ta. Anŭn kâo mơ̆ng mô ñu kơ ñu lui. Snăn Yuan. Cái mẹo Yuan ñu pia anŭn tleh đeh. Ñu pia trình độ ñu có hạn đôč. Em ạ. Nhưng mà thủ đoạn thì rất là, rất xảo quyệt. Xảo quyệt. Anŭn thủ đoạn, dùng bằng thủ đoạn sao? Anŭn ta ƀuh leh mĕt wa, ta ƀuh tơlơi Yuan anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi pơmĭn hmâo tlô či kơ. Anŭn abih bang bruă hă anai tui ta ƀuh mơ̆ng thế giới anŭn ñu iâu tám tổ chức phê phán kơ lŏn čar Việt Nam anai anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video mơ̆ng mơi mă mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi yit lĕ. Nam làm thành viên Hội đồng Nhân quyền với lý do Việt Nam vi phạm nhân quyền nghiêm trọng và triền miên, không tuân thủ các cam kết, có thành tích hợp tác kém với Hội đồng Nhân quyền. Biết đối thoại và hợp tác tất cả các quyền con người cho tất cả mọi người. Bức thư được viết với sự hỗ trợ của khoa luật nhân quyền quốc tế thuộc trường luật Berkeley, Đại học California, Hoa Kỳ, và được công bố ngay khi kỳ họp thứ 77 của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, tức UNGA 77, khai mạc hôm 13 tháng 9. Thư chung kêu gọi các thành viên của UNGA tuân thủ các quy định khi bầu thành viên mới vào Hội đồng Nhân quyền, tính đến sự đóng góp và duy trì các tiêu chuẩn cao nhất về việc thúc đẩy bảo vệ nhân quyền. Thư nêu bật tình trạng nhân quyền đang xấu đi ở Việt Nam như đàn áp các tổ chức phi chính phủ, các nhà báo độc lập, các nhóm tôn giáo, những người bảo vệ môi trường và đất đai, những người ủng hộ nhân quyền. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi anai những người bảo hộ anai là bảo vệ cái nhân quyền với đất đai ấy. Tơlơi kơ wăt kơ tơlơi đaŏ. Leh dơ̆ng ñu ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ƀrư̆ dŏ kơsung nanao mơ̆ kơ tơlơi ñu kơ ñu lĕ bao che kơ bruă ñu tơlơi ngă sat anŭn. Leh dơ̆ng hmâo tám tổ chức anai hiư̆m pă lĕ, tám tổ chức tơ ta ƀuh mơ̆ng quốc tế ñu mă bruă ră anai lĕ. Yua hơget Việt Nam ñu thâo huĭ ôh kơ bruă anai. Anŭn tui suy luận lĕ tui ană ƀôn sang hlâo dih lăm 2023, ngày 11 tháng 6 vừa qua anai hmâo tức nước vỡ bờ anŭn ñu tŭ lĕ ta mơnuih pơrat mơ̆n. Anŭn ñu tŭ mơnuih ta pơrat ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Ñu nao pơ quốc tế, quốc tế ƀu tŭ ư kơ bruă anŭn. Leh dơ̆ng kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp. Tui biă mă ta leh hrơi anai yơh, ta ƀuh ñu nao anŭn lĕ sa ka ƀuh pơdah ôh tin anai, ka ƀu thâo ôh. Yua hơget lĕ tui ñu ƀu pơdah ôh, leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi, ñu ƀu công khai ôh thâo. Tui kơ pô kơ hiăp hăng ơi tha anŭn, mĕt wa ta khŏm tuan ta dŏ čăt ngao dih, ơi Mơhiu. Kơ sor hip kơ. Anŭn ñu ƀu čô ñu lĕ bruă anai arăng ƀu dưi công khai ôh, mơi dŏ mơi bah rơmung sa lah. Yua anŭn kâo pơmĭn mơ̆n hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi pơhiăp anai khĭt lĕ ñu huĭ lĕ. Laih dơ̆ng ƀing ñu hiư̆m pă ƀing ñu nao mă bruă pơ rơngiao dih ta ƀu thâo či. Pơ arăng công khai yơh, samơ̆ tơpul ta mă bruă ñu ƀu công khai ôh. Huĭ ta thâo. Anŭn ta kơ ƀuh anai tleh mơ̆, ta ruai lu. Ta mĭn lăng, ta ƀu djơ̆ mưč kơ ñu, ƀu djơ̆ ñik anai dih, ñik kơ ta lĕ ta kiăng ñu mă bruă. Yuan ñu công khai ñu. Thâo Yuan lu, samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă ta hmâo mục đích kơ tơpul ană ƀôn sang Dega ta. Ih lăng tơ rĭm čô mơ̆ng hlâo dih ană ƀôn sang Yuan lĕ. Ta ƀu djơ̆ lŏ phê phán ayŏng adơi ƀôn sang ôh. Yuan lĕ tơ ñu mă bruă ñu lĕ ñu hmâo hội đồng. Či ƀơi hội đồng, abih bang bruă anet ñu pơdah hội đồng mơ̆n, pơdah hội đồng mơ̆n. Khă dah anai tŭ jum ayŏng adơi ƀôn sang ñu mơ̆n, tŭ pơ Thái anai. Ñu lĕ ană ƀôn đa sân bay, ñu djă sem gru ñu. Anŭn kâo dŏ suy luận ană ƀôn sang ta anai ñu ƀu khĭn ngă tơlơi anŭn ôh, ñu lĕ huĭ Yuan pơdjai kơ ñu. Tơlơi anai kâo ƀuh anŭn, một phần ană Dega drei hmư̆ săp Yuan lu hĭn kơ hmư̆ săp ană Dega drei. Anŭn kâo ƀuh lăm tơm hră Aê Diê lăm bruă ƀing kơna kơtĭt 5 lăn 25 ñu čih. Ñu dŏ tơ̆ng ti dŏ ta phak kơđi ñu lĕ. Čăk hĭn kâo hmư̆ săp Aê Diê mơ̆ hmư̆ săp ih. Drei ƀu hmư̆ ôh săp ană Dega drei ƀu hmư̆ săp Yuan. Anŭn yơh. Ih hmư̆ săp Yuan. Kâo blŭ hlŏng ayŏng adơi pơ čar Mi dih. Ñu lĕ nao tĭng đaŏ kơ tĭng Maluki anŭn. Maluki anŭn. Ñu lĕ Siu Kim anŭn. Anŭn kơ hrơi tơ anŭn, Yuan mơ̆ hil ôh ñu lĕ. Lĕ wĭt mơ̆. Kơ pơ Việt Nam mơ̆. Ƀiă anai nao lăn Dega mơ̆. Snăn yơh brơi mdih tơlơi kơ Y Duen ur tiêu tal sa. Lĕ, Y Duen ƀu lač hmư̆ ôh. Tal dua, Y Duen ur, tăm yôm thơ tăm brơi gŏp prăk anai dih. Kơnơ̆ng nao. Lĕ tal tlâo, sĕ mơ̆. Ñu tal sa kơ ƀuh, ñu ƀu nao ôh, ñu huĭ. Yua dah anŭn đại sứ quán Việt Nam ti mơ̆ ti anŏ čar Mi anŭn, tơdah ih tham gia ñu pơ chính trị. Ñu liệt kê vào danh sách ih mơ̆ ti wĭt Việt Nam ôh. Tal dua, ñu hưp ham kơ prăk biăng. Ñu nao anŭn sa srơi anŭn tơmô ñu luč laih 2 3 triệu prăk Việt Nam. Anŭn. Ñu đấu tranh, ñu tơnai ñu phŭn ñu dŏ Việt Nam ñu lĕ anŭn arăng đàn áp ngă sat, čăm ping theng noi čăm djai ñu nao truh čar Mi laih anŭn. Ñu mơ̆ ngă kơ ƀôn sang ôh jing. Ru ƀôn sang ôh, ñu ngă kơ gia đình ñu đôč, ƀơi ñu tơ prăk biăng. Tal tlâo, ñu ƀu ru Y Duen kơ yua huĭ kơ Y Duen mơ̆ tơlơi hing ang. Huĭ kơ Y Duen mơ̆ tơlơi arăng pơtô ư. Ñu ƀu mă. Ñu huĭ ană Dega drei mơ̆ tơlơi mtlaih. Snăn drei ƀuh mơ̆ mơ̆ djŏ tŭ yua ôh. Anŭn Yuan anai, anŭn Yuan pia anŭn dạ dạ vâng vâng sau lưng anŭn ñu mơ̆ mơ̆ ôh. Anŭn kâo lač laih kơ anai. Trình độ Yuan lač anŭn khăm tơlơi Yuan ñu pia ñu hŏ. Trình độ ñu lĕ có hạn nhưng mà thủ đoạn là vô biên. Thủ đoạn ñu dùng bằng thủ đoạn. Thủ đoạn anai kơ ñu ngă ayŏng ngă adơi, hlăm anŭn ñu čoh, ñu kčĕ brơi ƀơi anŭn, ñu brơi drei klah đuaĭ msĕ ih kâo anŭn. Ñu lač, wơ, mă sơn ƀu jăk ôh. Mă lư đăm jum mă sơn. Wơ, mă răm lă, wơ, mă lư ƀu jăk ôh, ih đăm jum ôh. Snăn. Msĕ si tơlơi mơ̆ ngă YouTube ti la tha tha la anai mơ̆ hưn tah, tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă sat anai. Ƀôn sang ƀơi mơ̆ Thái Lan anai lĕ tăn. Ƀu djŏ ôh, ƀing mă lư ngă, mă sơn ngă. Ih ƀu mă. Kơ yua dah ñu nao kơ UN ñu lĕ anŭn. Arăng đàn áp ñu. Tôn giáo ñu lĕ. Tôn giáo ñu. Nhân quyền ñu, lăn ala ñu. Anai mơ̆. Ñu ƀu khĭn ngă ah, ñu huĭ mơ̆ mơ̆ wĭt Việt Nam ôh, ƀu nik ñu. Ñu nao ta tlâo lĕ wĭt Việt Nam ôh. Anŭn tơlơi anŭn jih jang đơ ih ñu pia anŭn ih hoạt động chính trị hay là mơ̆ hoạt động ôh, jih jang ih vi phạm, sĭ sĭ luật kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ. Ih mơnuih lưu vong, ih mơnuih vượt biên, ih mơnuih ñu pia anŭn phản bội nước ñu lĕ. Nhưng mà ñu mơ̆, ñu lĕ ñu tlao đôč. Ñu tlao ih, ñu plư ih đôč, msĕ si mrô anai ñu hrơi, ih rơlan lăm hrơi anŭn. Hrơi 14 mlan 3 dih anŭn. Ñu lĕ anŭn mơi ủng hộ ih hơ̆k mơak mơ̆, tơdah ih đaŏ ih dưi nao. Mơi hŏ, tơlơi blŭ ñu đôč. Anŭn yơh. Ih ƀuh mơ̆ tơlơi blŭ ñu khéo léo ñu lĕ. Ih dŏ mơ̆ anai mơ̆ tơlơi đăp năng ôh. Công an Thái, huĭ công an Thái mơ̆. Đó là một lời đe dọa. Rất là khôn khéo. Anŭn ñu lĕ ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ƀing miền Bắc, miền Nam ñu lĕ anŭn. Anh có trình độ không? Đi làm việc ñu lĕ. Có chứ, nhưng mà đa số người Bắc là không có trình độ. Không biết viết vậy lĕ. Không biết viết. Không biết đọc luôn. Không biết đọc. Yuan anŭn ñu pia anŭn Yuan ñu mơ̆ kơ tơlơi blŭ Yuan ñu lĕ anŭn trình độ thì có hạn mà thủ đoạn thì vô biên. Ñu dùng bằng thủ đoạn, ví dụ là có thủ đoạn nhưng mà bằng prăk, bằng mah anai, dih anai, ñu čang tơmô anŭn. Kơ ông cháu cha anŭn, brơi mă bruă anŭn. Ñu snăn, jih jang bruă, drei ƀuh ñu mă bruă. Quyền lợi kơ gia đình ñu đôč. Bơni lu. Yua anŭn ta ƀuh, abih bang mơnuih wa, ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang Dega ta tui ruă ruê lĕ, nao truh pơ Mi lĕ. Kiăng glaĭ pơ sang, lĕ ƀu khĭn glaĭ pơ Việt Nam dơ̆ng, glaĭ lŏn čar ta pô. Tui tơlơi anŭn ur, ƀôdah tơlơi ñu dŏ pơtlĕ ñu pơmĭn, ñu pơmĭn ôh, bruă anŭn hmâo sĭt anŭn yơh, ñu đing jing. Ñu đing hlâo dêh anŭn bruă ƀu thành công ôh, kâo nao truh pơ Mi, kâo mă bruă hmâo prăk anŭn kâo glaĭ pơ sang dơ̆ng ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh, rĭm ƀing ñu glaĭ anŭn lĕ arăng dưm ñu danh sách đen sel đôč. Đa ră anai nao pơ Việt Nam glaĭ pơ Mi djai. Nao mơ̆ng Việt Nam glaĭ pơ Mi djai. Ih lăng ih hlơi anai mơi ruă ruê ƀu djơ̆ ôh mĕt wa, ih sem lăng ayŏng adơi hă anai. Tơ ƀing dŏ pơ Mi dih. Ñu glaĭ ngui. Tăp năng hă anai dŏ pơ Mi dih hă anai dơ̆ng. Ƀu khĭn ngui găp ñu lu đôč. Đa lĕ huĭ hmâo jrao mơ̆ng Việt Nam. Ba anai čem djai pơ Mi dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh hă anai lĕ, tar ƀar hă anai lŏn čar tơpơngư ta hă anai lĕ. Hlơi ƀing mă bruă đih. Tơlơi anŭn ñu či bưp hăng tơlơi djai yơh. Yua hơget ñu ƀu thâo krăn ôh lŏn čar ñu hmâo sĭt jing. Ñu pơmĭn arăng ngă ngor đôč, mơsĕ ñu mĭn ñu anŭn. Anŭn ta ñu mĭn ƀuh snei, ñu mĭn tơlơi kơ lŏn čar anŭn, đơ ƀing ñu hmâo čang krŭ ñu mĭn tương lai sau này. Yua dah anŭn tương lai sau này, kơnăk kơčô anŭn. Ñu mĭn ôh ñu tương lai ñu anŭn trước mắt anŭn ñu lĕ. Anŭn hrŏm hră ñu čih anŭn chớ chú tâm những gì thấy được mà chúng ta phải chú tâm những gì không thấy được. Những gì thấy được là tạm bợ thôi, những gì không thấy được đó là vĩnh cửu, ƀuh hrŏm hră ñu čih. Rõ ràng lăm Kôrintô. Yơh lĕ. Yua anŭn tơlơi yôm abih bang bruă ană ƀôn sang ta hă anai tơlơi đaŏ kơ ƀuh anŭn ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ tơpia đôč yơh. Yua kơ tơpia lĕ, yua ñu tơpia yơh, ñu dŏ hmâo djă yang, djă jrao anai yơh. Tơlơi đaŏ, đaŏ, đaŏ mơ̆n pah ƀơi lĕ ta tui ring kơ mơi mơsĕ mơ̆ ring huyện Phú Thiện. Plơi Kual hă anai. Hă anai lĕ nao ngui djai brŭ anai dih anŭn ƀu khĭn mơñum ia pô sang anŭn. Djă ia mơ̆ng sang mơ̆ nao ngui. Dah hlơi mơñum nao pơ anŭn huă sai pơ anŭn mơñum ia pơ anŭn glaĭ pơ sang mơ̆ng tơlơi ruă ih. Pô ngă pơjâo mơsĕ mơ̆ yua mă 5 triệu, 5 triệu tăm ih mă. Tơlơi anai kâo lăng anŭn thủ đoạn đôč. Thủ đoạn. Ñu hmâo, ñu pia, ñu hmâo pia, ñu hmâo tơlơi kơ nač, pia nač. Tơlơi nač ñu hmâo yôm ôh. Anŭn yơh. Ih, kâo ƀuh ƀơi Mi tơ mơsĕ mơ̆. Ih mă bruă kơ tơlơi prăk piăng xây dựng gia đình ih lĕ djơ̆. Nhưng mà ih pioh mơ̆ hrơi. Hrơi kơ drơi bi mguôp, sĕ si ih duen iâu u triu, tơ mơ̆ hrơi tơ hrơi ta pioh mơ̆ hrơi mông. Anŭn yơh. Lăm hrŏm hră Mathiơ dêč 6 êlan 34 ñu lĕ bruă hrơi anai pioh hrơi anai, bruă mơgi pioh mơgi. Tơlơi ư̆ pă ñu lĕ, sĭ tơlơi mơ̆n mă. Hrơi anŭn pioh hrơi anŭn yơh. Yơh lĕ. Ñu čih lăm hră ñu pia anŭn khua pô pơtô, kơdrêč 6 êlan 2. Sa čô mơnuih anŭn Aê Diê brơi kơ ñu tơlơi mơdrŏng sah, tơl ñu mơ̆ kơƀah sa pơtăm dơ̆ng ôh. Ƀiădah jih jang ngăn ñu anŭn, ƀu brơi ñu yua, ƀu brơi pô pơkŏn yua. Ih ƀuh ih, brơi pô pơkŏn yua, sĕ si Ukraine anai. Sĕ si Israel, Iraq, Iran anai tơnap anai. Pơk glơh sang glơh. Săk sai. Công ty ñu mơ̆ nhà máy ñu mơ̆. Ñu mơ̆ yua. Thậm chí mơ̆ lŏ djŏ bom mìn djai ñu pô pơkŏn yua. Anŭn lăm hrŏm hră Aê Diê anai đăm duah ôh. Mơnơ̆ng tơ lŏn ala anai duah mơnơ̆ng lŏn Aê Diê kơ. Yơh, yơh. Snăn jih jang anŭn tơlơi ih ngă anŭn djŏ mơ̆ một phần nhưng mà kâo čang brơi ih anŭn. Mơ̆ mơ̆ hrơi mă bruă, mơ̆ mơ̆ hrơi ru ƀôn sang drơi bằng cách là nao ur triu, bằng cách tố cáo kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơjuă ngă sat. Ih mơ̆ng kơ tơjuă mơ̆ ih nao pơ dih, djŏ ih nao ai mang ôh. Yơh lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ta ƀuh lĕ abih bang mơi mơdah mơi hmâo pơdơi hrơi mơ̆ng mơi thâo mơi ruă ruê đa čut pô anai čeo anăn dih hĕ. Yơh lĕ. Mơi thâo tơ ih hil, mơi ƀu djơ̆ ƀu thâo mơi thâo. Samơ̆ hơget mơi mă bruă mơi mơdah tơlơi pơdŏng anai lĕ mơi kiăng rĭm hrơi. Ană ƀôn sang anăm wơr bĭt ôh tơlơi arăng ngă sat. Ană mơnuih ta hơdip ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ ƀu kiăng mơdrŏng. Ta kiăng sa luč. Lĕ. Samơ̆ tơlơi mơdrŏng hiư̆m pă brơi kơ ană pơčô, ană biă ta hmâo tương lai ñu yơh. Anŭn kah, tơdah ta mă bruă mă brơi kơ arăng, mă bruă brơi pô dih pô dih kơ tŭ yua ta pô. Yua anŭn ta hơdip ră anai ta tui ĕp. Abih bang, ră anai dŏ ngă hlŭn. Tui mơi dŏ pơ Thái anŭn ngă hlŭn kơ čar arăng ĕ. Ƀing ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ dŏ čar Mi ngă hlŭn Mi mơ̆. Tơdah ƀu ngă kơ tla prăk sang. Ƀu djơ̆ lŏn ala ta pô ôh jing. Yua lĕ drơi mă bruă yơh, tơlơi hơdip drơi mă bruă. Tơdah mơ̆ mă bruă, drŏk drơi mơ̆ tla prăk yơh. Ƀiădah anŭn, mơ̆ mơ̆ hrơi drơi mơdơi, drơi ru, bruă anai bruă adih. Ih lăng ƀôn sang anai, brơi hrơi, brơi mơ̆ lŏn ala mă bruă, mơ̆ mơ̆ mă mơdơi ôh. Anŭn thậm chí anai arăng plư mă lŏn ala mă mơdơi anai jih, drơi pap kơ ƀôn sang drơi, pap kơ ƀôn anai, ƀôn anai ƀôn adơi drơi. Ih mă bruă, ih mơ̆ prăk, ih mơit kơ djuai ania, ih ƀiădah ih mă kơ tơlơi anai ur triu anai ih ủng hộ anŭn. Sĕ si anai yŭp mơ̆ tay anŭn. Ƀu wa lĕ kơ prăk biang tŭ mơ̆. Anŭn yơh. Sa tơlơi pơhiăp arăng hmâo prăk lĕ pơyơr prăk ĕ. Yơh lĕ. Ta ƀu hmâo prăk ƀun ƀin, ta pơyơr drơi jăn ta, pơyơr hrơi răm mông ta, ta nao ur brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn mông anai hlâo mơi mơjưh tui ayŏng adơi kơmơi brơi ta ih hmư̆ biă kơ tơlơi pơdai, ơi wa anai hăng tơlơi hĭt lĕ anai. Kơ tơlơi Yuan. Tám tổ chức nhân quyền, tổ chức xã hội dân sự và phi chính phủ khác nhau, trong đó có Mạng lưới Dân chủ châu Á, nói Việt Nam không tuân thủ các tiêu chuẩn nhân quyền quốc tế và không xứng đáng có ghế trong Hội đồng Nhân quyền. Thư viết, Việt Nam không phải là ứng viên phù hợp cho Hội đồng Nhân quyền và chúng tôi kêu gọi các bạn, tức các thành viên thường trực của UNGA, để trống lá phiếu của mình và không bỏ phiếu cho Việt Nam. VOA đã liên lạc phái đoàn Việt Nam tại Liên Hiệp Quốc và Bộ Ngoại giao Việt Nam để hỏi phản hồi nhưng chưa được phúc đáp. Tờ Hà Nội Times trích lời Ngoại trưởng Việt Nam Bùi Thanh Sơn trong phiên họp thường kỳ lần thứ 49 của Hội đồng Nhân quyền hồi tháng 3 năm nay, hứa hẹn Việt Nam sẽ làm việc cùng với các thành viên khác trên tinh thần tôn trọng, đối thoại và hợp tác lẫn nhau. Dùng thủ đoạn. Yua anŭn mĕt wa ah, ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh lĕ anai ha, anai lĕ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi Yuan tĭng dar, anŭn mơ̆ng anai ñu nao kơ hrơi tuč kơ ñu, hlâo tơ ñu pơtuh yơh. Tơdah ñu ƀu thực hiện kơ ƀu prŏng anai. Yua hmâo tam tổ chức nhân quyền anai. Arăng tơm triă prŏng. Arăng mơ̆ ƀâo kơ ñu lŏ. Brơi ñu dŏ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc msĕ si. Anai hĭn tơ ƀuh ñu mŭt là ngày mùng 1 tháng 1 năm 2023 ấy. Mơ̆ng 2023 dih. 23 dih. Ƀiădah truh ngày 7, ngày 8 tháng 7 anŭn arăng soi čah lah kơ. Soi ñu. Pĭt ƀuh dơ̆ng. Mơ̆ ƀuh lah, ƀuh mơ̆. Ñu ƀu ƀuh tuân thủ ôh. Msĕ si ñu lĕ anŭn, bảo vệ về nhân quyền, bảo vệ về quyền con người, ñu kơ ƀu ngă ôh. Ƀu ngă ôh. Ƀiădah tơ lă tơ blŭ tơ quốc tế ñu lĕ bảo vệ, ñu hứa hẹn. Ƀiădah tơ lă čar Việt Nam tơ Dak Lak tơ čăm ping tơ kơnua ngă sat pơ sang kơ ƀing nong tơ ƀuh mơ̆. Snăn arăng mơ̆ ư tơ ư ôh. Anŭn mơ̆ng anai, adơi ayŏng adơi kơmơi bơni, ta ƀă anih ƀă plei sĭt lăng mơ̆ng mơnit mơ̆ng đung dơ̆ng Jrai New Free, bơni ƀă.